Арменияҕа мөлтөхтүк истэр дьоҥҥо дзюдоҕа Европа чемпионатыгар биһиги биир дойдулаахпыт Григорий Бысыкатов 60 кило ыйааһыҥҥа боруонса мэтээлгэ тигистэ. Күрэхтэһиигэ 17 дойду хамаандалара кыттыбыттар. Григорий финалга тахсар иһин киирсиигэ олохтоох спортсмены кытта көрсүбүт. Тренер Равкат Джабаев кэпсииринэн иккитэ чуолкай быраҕыыларын судьуйалар сөптөөхтүк сыаналаабатахтар. Григорий бары өттүнэн таһыма үрдүк этэ, киирсиитин дьиҥэ кыайбыта диэн кэпсиир. Равкат Джабаевка бу күҥҥэ 5 сурда спортсмен дьарыктанар. Григорий иккис нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар дзюдо саалатыгар 2009 сыллаахы кэлбит. 12 сыллаахха аан дойду чемпионатыгар үһүс биир сыл буолан баран Софияҕа сурдолимпийскай оонньууга бэһис көрдөрүүлэммитэ. Инникитин Россия кубогар уонна сүрүн стартарыгар дойду чемпионатыгар бэлэмнэниэхтэрэ. Онно аан дойдуга сүүмэрдээһин буолар, үчүгэй көрдөрүүлээхтэр 2017 сылга ыытыллар сурдолимпийскай оонньууга барыахтара. Аан дойду таһымын ылар буоллахха, Григорийга татамига сүрүн ылар сыаны Украина, Казахстан, Армения, Соҕуруу Корея, Япония, Бразилия, Иран бөҕөстөрө оҥороллор. Кыаҕым баарынан кытынным. Бу күрэхтэһиигэ үчүгэй бэлэмнээх тиийбитим, хас биирдии киирсиим миэхэ улахан уопуту биэрэр. Сайдан иһэбин, мастерством тупсар. Армения спортсменнарын кытта иккитэ көрүстүм, бииригэр хоттордум, иккиһин кыайдым. Инникитин үчүгэй көрдөрүү иһин киирсэргэ бэлэммин.